porque el mensaje de la cruz es locura a los que se pierden, pero a los que se salvan, esto es, a nosotros, es poder de Dios. Jesus, Jesus, Jesus. Sing to the Father, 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 Father. El Centro Familiar de Adoración de Barranquilla, Colombia, presenta su programa El Mensaje de la Cruz. Bienvenidos al Mensaje de la Cruz. Hoy queremos presentarle la segunda parte del mensaje, El Sonido de Pentecostés. Y quiero invitarle, si usted desea ver la primera parte de este tan importante mensaje, visite nuestro canal en YouTube, Centro Familiar de Adoración, Barranquilla, Colombia, y allí podrá disfrutar la totalidad de este glorioso mensaje. Y a continuación, quiero presentarle a nuestro pastor y evangelista Jimmy Swaggart, predicando el sonido de Pentecostés. Estoy contando todo esto para presentarles algo que sucedió en mi vida recientemente. Estábamos en el Madison Square Garden en la ciudad de Nueva York. Ese coliseo en aquel tiempo creo que era el más grande en la nación, con una capacidad de 22,000 personas. Estaba lleno a toda capacidad y personas afuera. Domingo en la tarde, prediqué sobre el Espíritu Santo y después que hicimos el llamado para que las personas fuesen llenas. Y cuando yo pregunté cuántos querían ser llenos, se alinearon en todo pasillo hasta la parte de atrás de ese gran coliseo en Nueva York. Se alinearon en las paredes, todo el alrededor. Y era un grupo tan grande que yo no podía lograr que los creyentes estuviesen cerca, aquellos que eran llenos del Espíritu Santo que pudieran imponer las manos, pero habían tantas personas que no se podía, pero Dios se movió de una manera poderosa. Y cerramos la campaña esa tarde. Tuvimos que viajar a Londres, Inglaterra, toda la noche y así lo hicimos. Llegamos al hotel en Londres siendo 6 horas más avanzadas que nosotros. Era ya la tarde cuando llegamos allá. Y nuestro hotel estaba al cruzar del parque Hyde Park. Hyde Park tal vez tiene 20 millas de largo allá en Inglaterra. Yo le dije a Francis, cariño, voy a ir a caminar, y así lo hice. Y mientras estaba orando y caminando, el Señor habló a mi vida y me dijo, ¿cuántas personas piensas que fueron llenas con el Espíritu Santo ayer en la tarde? Y en ese momento, ni siquiera yo lo había pensado, pero era más de 1,000 personas. Y el Señor me dijo, lo hice. Así es, denle un aplauso a la adoración a nuestro Dios. Él dijo, yo hice lo que te dije que iba a hacer, y si me crees, me dijo, si me crees, yo voy a llenar 10,000 personas en un solo servicio. Ahora, el tiempo pasó. Y yo pensé en eso muchas veces y pensé, Señor, tal vez eso fue un invento en mi mente, realmente no fuiste tú. Y yo no podía ver cómo eso era posible. Realmente, ¿cómo iba a ser eso posible? Y obviamente yo sabía que el Señor podía hacer todo, ¿no? Pero no veía yo la posibilidad, el medio, no lo veía. Y unos días atrás, un sábado, tenemos tiempo de oración aquí cada sábado en la mañana en el ministerio y nos reunimos en el edificio de la radio. Así que estaba yo allá y estábamos orando y Francis había ido a otro lugar, no recuerdo. Y yo sentí fuertemente que tenía que orar otra vez. Y yo había llegado ya a la casa de oración, pero sentí que el Espíritu de Dios me llamaba a orar. Me fuese a orar y así lo hice. Y el Señor trajo esa escena de vuelta a mi vida allá en Hyde Park, en Londres, Inglaterra, en aquel parque. Y me dijo,
eso que yo te dije, que no fue de tu mente que salió, sino que sí te dije que si me creías, iba a llenar a 10,000 personas con mi espíritu, con el poderoso Espíritu Santo y la evidencia de hablar en otras lenguas. Y me dijo, es fácil hacerlo porque esas cámaras están llegando a todo el mundo. Gloria a Dios. Y a pesar del declive espiritual en la tierra y alrededor del mundo, estamos teniendo tantas personas que llaman a la oficina o escriben diciendo yo quiero ser lleno con el Espíritu Santo. Aún mientras aquellos que dicen quiero ser salvo. Él dijo yo derramaré de mi espíritu a través de esas cámaras. El Espíritu de Dios se mueve y llega a naciones en todo el mundo. Jesucristo es quien bautiza con el Espíritu Santo y Él lo puede hacer. Él lo puede hacer. Y Él lo va a hacer. Escuche mis palabras que Él lo va a hacer. Antes de ese sábado en la tarde, unas semanas atrás, yo no había pensado mucho acerca de los creyentes siendo llenos del Espíritu Santo. Voy a abrir la puerta amplia y millones pueden ser salvos. Es posible. ¿Me están escuchando? No estoy diciendo, yo quiero que usted escuche bien lo que Gabriel predicó. Es posible. Con Dios todas las cosas son posibles. Y cuando esto llegó a mi espíritu a través de la televisión, mientras la palabra de Dios llega y el Espíritu de Dios sale, no hay límites para que el Señor llene no solamente 10,000, sino 100,000 con el Espíritu Santo. Ahora he tomado mucho de mi tiempo, pero voy a ser rápido. Permítame leerle este verso en Joel, capítulo 2. Y él dijo acá, capítulo 2, verso 1, tocad trompeta en Sión y dad alarma en mi santo monte. Tiemblen todos los moradores de la tierra, porque viene el día de Jehová, porque está cercano. El sonido del Pentecostés es sonido de alarma. Ese es el Señor, este derramamiento del Espíritu en estos últimos tiempos. Es el Señor diciéndole al mundo, se está terminando. Escucha lo que les estoy diciendo. Se está terminando el mover de Dios, que yo creo que en breve va a suceder, que va a tocar a cientos de miles y no a millones que llegarán al reino de Dios, y vamos a ver a decenas de miles bautizados con el Espíritu Santo. Yo creo que será el último gran mover antes de la gran tribulación. No solamente es un sonido de alarma para el mundo, pero también una alarma para la iglesia. Prepárese, arregle su vida. ¿Están escuchando lo que les estoy diciendo? Es el sonido de alarma, no solamente para el mundo allá afuera, pero también para la iglesia. Cada 2,000 años, escuche, una poderosa obra de Dios ha sucedido. 2,000 años después de Adán y Eva fue cuando el Señor le dio a Abraham la gran doctrina de la justificación por la fe. Abraham le creyó a Dios y se le contó por justicia. Un punto importante en el mundo. Como el hombre obviamente culpable puede ser declarado no culpable por su fe en Cristo y lo que Cristo hizo en la cruz del Calvario. Aleluya. 2,000 años después de Abraham, Jesucristo nació. Alabado Dios. La ley vino por Moisés, pero la gracia y la verdad vinieron por Jesucristo. Ahora, bien,
La iglesia, si los calendarios están correctos, tiene 1980 años de edad. Yo quiero que usted escuche eso. Desde el día del Pentecostés o de Pentecostés, hubo un sonido de un viento recio y fueron llenos con el Espíritu Santo y empezaron a hablar en otras lenguas. El principio de la iglesia fue aquel día. La iglesia ahora tiene, si el calendario está correcto, tiene la edad de 1980 años. Yo quisiera poder decir que la iglesia está en fuego por Dios, pero ampliamente no es así. Pero permítame decirles algo. Eso no quiere decir que Dios no se va a mover. Él se va a mover y Él va a usar este ministerio y otros también para hacerlo por la gracia de Dios. Escucha lo que les digo. El final de millones alrededor del mundo está en sus manos. Yo quiero que escuchen lo que les estoy diciendo. Está en sus manos. ¿Qué quiero decir? Quiero decir que usted no está aquí como un accidente. Está aquí porque Dios lo ha puesto aquí. Usted ha sentido su presencia, su poder, el toque del cielo. Y usted es parte. Y cientos de miles de ustedes por la radio, la televisión, el internet. Y esa alarma que suena está llegando a todo el mundo. Pero cuando el enemigo viene como río, el Espíritu de Jehová levantará bandera en contra de él. No me importa lo que haga la iglesia, no me importa lo que hagan los predicadores, no me importa lo que hagan las denominaciones. Yo estoy anticipando el mayor mover de Dios que el mundo jamás ha conocido en toda su historia. Yo no creo que el Señor viene buscando una iglesia débil, anémica, sin identidad, sino yo creo que viene buscando una iglesia sin manchas y sin arrugas. Gloria a Dios. Sonido de alarma. Y le advierto, realmente ya usted lo sabe, pero va a tener personas que se van a burlar de usted. ¿Quieres decirme que fuiste tú a esa iglesia? Gloria a Dios. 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 Well, I'm not ashamed to speak for Jesus. I'm not ashamed to praise his name. I'm not ashamed to own his blessings. Praise the Lord. I'm not ashamed. I said I'm not ashamed. Oh, to speak for Jesus. Well, I'm not ashamed. Praise his name. I'm not ashamed to own his blessings. Glory be to God. I'm not ashamed. Well, I'm not ashamed to speak for Jesus. I'm not ashamed to praise his name. I'm not ashamed to own his blessing. Praise the Lord. One more time. Well, I'm not ashamed to speak for Jesus. Not ashamed. Praise his name. I'm not ashamed to own his blessing. Praise the Lord. I'm not ashamed. Well, glory.
Solamente tengo un punto que he presentado de este mensaje y es todo lo que le pude entregar en esta noche. Pero el Señor me dice que no puedo esperar. No puedo esperar, quiero llenarlos con el Espíritu Santo. Gloria a Dios, aleluya. Solamente hay un requerimiento para ser lleno con el Espíritu Santo y es ser nacido de nuevo. Si usted es nacido de nuevo y dice, hermano Swagger, es que yo todavía tengo problemas en mi vida, tengo problemas con nicotina, tengo problemas con esto y aquello, llénese del Espíritu Santo y Él le va a ayudar a tener victoria sobre eso. ¡Oh, Señor! ¡Aleluya! Mi abuela, de las que le contaba esta noche, una de las mujeres de Dios mayores que he conocido, fumaba un paquete de cigarros al día y cuando fue llena del Espíritu Santo no fumó más. Speak for Jesus. Oh, I'm not ashamed. Praise His holy name. I'm not ashamed to own His blessings. Praise the Lord. I'm not ashamed. Si es salvo y lo sabe y no ha sido bautizado con el Espíritu Santo, quiero que venga y se acerque a este octágono. Quiero que vengan alabado el Señor. Well, there is a river. Oh, well, that flows from deep within. Well, there is a fountain, oh my. Just line up down the aisles if you want to, all the way Pasen across al this way. frente. Ushers, help them to come En this los way. pasillos también, que pasen al frente, por Come that favor. way over there, please. Por allá también, por favor. Come to these waters. There is a man supply. Thank God, well, there is a river that never shall run No tenemos suficiente espacio para que los creyentes vengan y se paren detrás de ustedes, así que les voy a pedir a ustedes en la audiencia, aquellos que son llenos del Espíritu Santo, extiendan sus manos cuando yo les diga, y yo quiero que escuchen al hermano Swagger por un momento, por favor. Y esto fue lo que él me dijo unos 40 años atrás, y hemos visto a decenas de miles bautizados con el Espíritu Santo durante los años. Danny, Gabriel, Lauren, Bob, probablemente han visto más personas llenas con el Espíritu Santo hoy en día que en cualquier otra parte de este planeta, y espero que no sea así, pero siento que probablemente lo es. El único requerimiento para usted ser lleno del Espíritu Santo es simplemente ser nacido de nuevo. Solamente. Si usted es salvo, ahora usted es un candidato y está listo. En un momento yo voy a orar y estos cientos y cientos de personas van a orar con usted. Y van a extender sus manos hacia usted. Y en su espíritu, escúcheme cuidadosamente, usted va a sentir palabras que no son inglés o en cualquier otro idioma que usted ha aprendido en la escuela o en casa. Ese es el Espíritu Santo dando las palabras. ¿Entienden eso? Él va a dar las palabras. Él no va a hablar por usted. Él no va a hacer eso. Usted es quien va a hablar. Usted habla las palabras que va a escuchar, que va a sentir. Una señora en Houston, Texas, nunca olvidaré esto, me dijo, estaba llorando después del servicio y me dijo, hermano Swagger, yo quería el Espíritu Santo tanto y no recibí. Y le dije, hermana, ¿usted escuchó palabras que no eran inglés en su espíritu? Y dijo, oh sí, tenía que morderme la boca para no hablar esas cosas.
Y le dije, ese era el Espíritu Santo dando las palabras. Voy a imponer las manos y ahora empiece a hablar esas palabras conforme al Espíritu Santo le esté dando. Usted recibe la palabra, Él no va a hablar por usted. Él no le va a obligar a hablar. Usted mismo es quien va a hablar. Y usted dice, pero voy a ser yo. Pero a usted es que queremos llenar. Gloria a Dios. El Señor le ama. Jesús es quien bautiza con el Espíritu Santo. Y yo voy a orar ahora. Y yo quiero que cada uno de ustedes extienda sus manos hacia este pueblo. Y Dan y Gabriel y Aaron y John y David y todos esos predicadores, Gabriel, van a imponer las manos sobre ustedes mientras ellos puedan. Y yo quiero que usted hable esas palabras que están en su corazón, que no son en inglés. Y yo quiero que las hable en alta voz, háblelas en el nombre de Jesús. Padre Celestial, te damos gracias por tu presencia y tu Espíritu. Te damos gracias por el bautismo poderoso del Espíritu Santo. Te damos gracias, oh Señor, por esto que tú nos has dado y has hecho posible a través de la cruz del Calvario. En el nombre de Jesucristo, sean llenos con el Espíritu Santo, extiendan sus manos hacia este pueblo. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Gloria a Dios, es suyo, es suyo, es suyo, es suyo. En el nombre de nuestro Señor, en el nombre de Jesús. A river that flows from me within. Hallelujah. Well, there is a fountain. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, fill my brother with the Holy Spirit. In the name of the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. These wonders, there is a vast supply. Father, in the name of Jesus, baptize this sister with the Holy Spirit. Praise God. Touch this young, glory to God, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Well, there came a sound from heaven as of a mighty rushing wind. Well, yes, it filled the hearts with singing, and it gave them peace within. Oh yes, the prophet gave the promise. The Spirit will. Allí está, allí está, allí está. Adelante, en el nombre de Jesús, allí está. Gloria a Dios. Allí está, en el nombre del Señor, en el nombre de Jesús. Praise God, well there is a river that flows from deep within. There is. Aleluya, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Mandala kutara baba, sandala bunche. Come to these waters, honey, it's yours. That never shall run dry. Thank God, well there is a river flows from me
Hallelujah. That frees the soul from sin. Why don't you come to these waters? There is a vast supply. Well, glory to God. That is yours in the name of Jesus. Lord, fill my brother right now in the name of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. There came a sound from heaven as a rushing mighty wind. It filled their hearts with singing, and it gave them peace within. Oh, come to these waters. There is a vast supply. Of that never shall run dry. Qué mover tan maravilloso del Espíritu de Dios. Y amigo, yo deseo conocer su testimonio. Si durante toda esta emisión usted fue bautizado con el Espíritu Santo, si usted recibió sanidad o salvación, por favor llámenos o escríbanos a los números que aparecen en pantalla, porque el Centro Familiar de Adoración desea ser de bendición para su vida. Y si usted desea compartir este mensaje a otros, yo le invito a que visite nuestro canal en YouTube, Centro Familiar de Adoración Barranquilla, Colombia, y ahí usted va a encontrar este glorioso mensaje, el sonido de Pentecostés. Que Dios le bendiga. Estos son nuestros horarios de servicios en Centro Familiar de Adoración de Barranquilla. Estudio bíblico, lunes 7 de la noche. Conoce más del mensaje de la cruz y de la palabra de Dios. Todos los jueves a las 7 de la noche te invitamos a un tiempo de oración y de unidad con los hermanos en la fe. Viernes 7 de la noche, servicio de adoración. Ven a compartir un tiempo especial en la presencia de Dios. Y todos los sábados, Cruz de Fuego Ministerio Juvenil a las 5 de la tarde. No olvides nuestra escuela dominical a las 10 de la mañana. Yo me alegré cuando me dijeron, ven a la casa del Señor. Para más información, visítanos en facebook.com/Cefa Barranquilla. Conoceréis la verdad y la verdad os hará libre, dice la palabra del Señor. Si quieres conocer la verdad de Jesucristo, te invitamos a nuestra campaña y seminario los días 12, 13 y 14 de febrero del año 2016 con el evangelista y maestro Daniel Burrito. La cita es en el Centro Familiar de Adoración, cuya dirección y datos aparecen en pantalla. Te esperamos. El Centro Familiar de Adoración te invita a que participes en la difusión del mensaje de la cruz a través de las redes sociales. Encuéntranos en Instagram en @CFA Barranquilla y en Facebook como Centro Familiar de Adoración Barranquilla y comparte desde allí nuestros devocionales diarios y nuestras migas de pan. Finalmente, suscríbete en nuestro canal de YouTube Centro Familiar de Adoración Barranquilla y comparte desde allí nuestras prédicas y nuestras cápsulas para Cristo. Si necesitas más información, escríbenos al WhatsApp que se muestra en pantalla.